Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсемшӗн хӗрӳ вӑхӑт, ҫураки ҫывхарать. Кӑҫал тӗнчери кӑткӑс лару-тӑрӑва пула ҫак яваплӑ ӗҫе ирттерме чӑрмавлӑ пулмӗ-и? Тӗрлӗ санкци йышӑннипе уй-хирте ӗҫлемелли техника тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем сиксе тухмӗҫ-и? Фермерсен машини-тракторӗ ҫителӗклӗ-и? Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Слава картофелю агрофирма акана тухма хатӗррине кунта тӑрӑшакансем ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче паян тумалли ӗҫе ырана хӑварас йӑла пулмалла мар. Ҫавӑнпа та хӑш техникӑн мӗнле пайӗ кивелнине, юрӑхсӑра тухнине пӗлсех тӑраҫҫӗ компанире. Хиртен хыҫҫӑн эпир юсав ӗҫӗсене пуҫлатпӑр. Техникӑна мӗнле запчасть кирлӗ, эпир ӑна пӑхатпӑр, салататпӑр, мӗнле запчастьсем кирлӗ, список тӑватпӑр. И ҫав техникӑна хӗлле уже ҫулталӑк вӗҫӗнче илетпӗр. Ҫавах ҫурмалли-сӗрмелли материалсене, фильтрсене, пӗтӗм техника ҫине хӗллех илсе хума тӑрӑшатпӑр. Юсав ӗҫӗсене те хӗлле пуҫлатпӑр. Ноябрьтех пуҫлатпӑр эпир юсав ӗҫӗсене. Агрофирмӑри техника паркӗн 50% ют ҫӗршывран туяннӑ машина-трактор. Александр Павлов инженер каланӑ тӑрӑх, хушма пайсене тупма йывӑртарах пулсан та ку татса пама май ҫук ыйту мар. Раҫҫейре туса кӑлараканни пахалӑхӗпе юттисенчен пӗртте кая юлмасть. Паянхи куна илсессӗн пирӗн ҫурхи ҫур аки тумалли техника пӗтӗмпе хатӗр. Эпир халӗ мӗн кӗркунне уборка тумалли техникӑна ремонтлатпӑр. Мӗн те пулин йывӑрлӑхсем тухса тӑрсассӑн пирӗн умра эпир хамӑр патра хамӑр вӑйсемпе тума пултаратпӑр. Ҫав запчастьсенех Тутарстан Республикинче тума пултараҫҫӗ, импортнӑй техника ҫине хамӑр Чӑваш Республикинче тума пултараҫҫӗ. Ун пек пирӗн практика пур уже. Эпир тутарттарнӑ йывӑр япаласене хамӑр чӑвашрах илик штата пулин илсе пур ют регионсене. Тӗпрен илсен Чӑваш Енре чикӗ леш енче туса кӑларнӑ техника нумаях та мар. Мӗн пуррин 5%. Эпир пурте ӑнланатпӑр, начар мар техника ҫӗршывсенчен пулнӑ хальччен. Но паллах халь ҫак йывӑрлӑхсене пула унта ӗнтӗ запчастьсемпе те тӗрлӗ проблемӑсем пулма пултараҫҫӗ. Эпир ӑна пурте ӑнланатпӑр. Паян ҫавӑнпа республикипе пӗтӗм хуҫалӑхра эпир ҫак дефектовка тепӗр мӗнле запчастьсем кирлине списокӗсене хатӗрлетпӗр, тишкеретпӗр. Хӑш-пӗр запчаҫсене кунта тума пулать пуль тесе шутлап пӑркаран. Пирӗн ҫӗршывра туса илекен е Беларуҫ ҫинче туса илекен техникӑпа та лайӑх ӗҫлеме пулать паян. Техника тума вӗренсе ҫитрӗмӗр эпир, комбайнсем те йӗркеллӗ, хакӗпе те вӗсем йӳнерех ют ҫӗршыври техникӑран. Ҫавӑн пекех трактор тата ытти ӗҫ хатӗрӗ туянассипе ҫыхӑннӑ тӑкаксене патшалӑх саплаштарса витӗмлӗ пулӑшу кӳрет. Юлашки 2 ҫулта республикӑра техникӑна ҫӗнетессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлени те ҫакӑнпах ҫыхӑннӑ. 3-4 ҫул каялла кӑна пӗтӗм паркӑн ҫурри 10 ҫултан аслӑрах пулнӑ. Энергообеспеченность тепӗрне. Ҫак кӑтартусемпе пӗр ҫӗршывран каярах юлса пыраттӑмӑр. Ҫӗршывра 100 гектар ҫине 150 лаша вӑйӗ пулнӑ пулсан, пирӗн республикӑра 111-ччӗ. Ҫак 2 ҫул хушшинче халӗ пӗр патшалӑх Чӑваш Республики хыснинчен ҫак техника илнӗ тӑкакӗсенчен 40% каялла патшалӑх тавӑрса парать. И юлашки 2 ҫул хушшинче сӗре нумай техника илме пултарчӗҫ хуҫалӑхсем. 2500 ытла техника илме пултартӑмӑр. И халь 111-тен вот 125 лашана ҫитрӗмӗр эпир лаша таран. И ҫитес паянхи кун та ҫак программа ӗҫлет. Паянхи кун пирӗн ҫӗршывра туса илнӗ техникӑна или Беларусь ҫинче туса илнӗ техникӑна туянас пулсан, ҫакӑн пекех 40% каялла тавӑрса параҫҫӗ. Ҫуракине тухма вара паянхи кун регионта пур енлӗн хатӗрленсе ҫитнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.